Şandî şima weş bo temaşekerdoyê ercayê ma, bi yewna yew bernameyê Vîr û Vate ekranê Çarpel Medya de verba şima de yê. Misafirê nê bernameyê mi birêz Profesor Doktor Bahrî Çakabay o. Mamosta ti xêr amê, sarî çiman ser amê. Xêr mond ib keko, ser çimon, şon şima hêvîya ken zî xêr ib. Wele, spas kena. Temaşekerdoyê ercayê, Bahrî Çakabay Çewlîgij o, dewê Qerwêlûn ra yo, ez ji Kur ra ya, ma cîrûn cê. Ma hem cîrûn cê, hem ma yew mintiqa ra, hem ma yew eşîr hesibîn, hem ez ma merdim cê. O rid ra zaf kêfweş a ke ti êr bî misafirî bernameyê ma. Belê, Profesor Doktor Bahrî Çakabay, seg mi va Çolîgij o, lîse Çewlîg ra mezun bîyo, 1986 de, cuwa pê Unîversîtê Gazî ê Anqara de tib wendo, 1992 de mezun bîyo. O 2010, 2012 de Anqara Nêweşxaneyê Numune de beşê cerrahî de pisporîyê qedinaya. O cerrahî pîyerî. Cerrahî va. Cerrahî pîyerî kekî, in mûn. Ha, erê, cerrahîya pêroyî. Erê, cerrahîya pêroyî, erê. O cuwa pê zî 2012 de hêna cerrahîyê onkolojî ser o pisporî, yanî doktora viraşta. 2012 de bu Anqara de ancî bu doçentê cerrahîyê onkolojî. O 2021 de zî bîyo profesorê cerrahîya pêroyî. O nika persa min a verîn. Milet mereq kena. Wexto ez unîversîte de bîya Tirkîye, yanî ma ê verî bîn asîstan, bajê bîn doktor, bajê bîn doçent, bajê bîn profesor, la semedê her çîya yo îmtîhan bi. Ez texmîn ke enê serranê peynan de tena doktora de merdim tez nuseno û ê bîn de êdî îmtîhan û tez hewce nîyo. Yanî no proses nîbeno. Ti bi kurtî wazenî vercî no dereq de ma agahdarî bikir. Tamam, deza. Şun şima hêvî ken hêna xêr ib, ay way gueşnun ma ser, gueşdarun delalun zî ma şun yin zî hêvî ken xêr ib. Îta saet 9 a, evuna Almanya binêna hema ro. Almanya îta saet 7 a. He, 7 a, 2 saet ferq est. Belê, belê. Ê keko. Wext ma, wext ku ez bîya doçent, çî şima o proses şima çî onca estib. Ti yo dosya kên çî, doktorê tabî. Ti wext ku tib wend, ti direkt qêrna se ti bên doktor. Yanî tenduristî de ono, birê fexî, ay bölümün binun dest, ay bölümün binun, ti semê doktorê zî gereka yo tez bik, yo çî bik. Cuwa pê ti yo doçentê de tun, îşte, yayın mayın tira tirkî vun, dosya ti kên hazir. Hêvêr una, inkê zî honc uno. A dosya, yanî çer punc ser pi gen, yanî cuwa pê ti kên yo îmtîhan, îmtîhan estib, hêvêr tirkî tira vun sözlü îmtîhan, ama inkê o sözlü dart we. Yanî o yo çî nîyo. Inkê, yanî yo kurul umên pîyeser, ti şîn cayîn, tu çi kerîyen. Yanî tu hem emeliyat hem tun persayn, yanî dahana çî bi, proses dahana sağlam ib, dahana zuar ib, yanî tu heq kerd se ti bîn doçent. Inkê ti dosya kên hazir, ti şawên, hin yo îmtîhan çin. Yanî sey tu aya raşta vun, doçentê de una ya, profesorê ez xwu ra çû. Yanî her ca de, evuna dinya her ca de uno. Gereka çun sêr tu şuêr, yo kadro, o kadro, o yo îmtîhan nîyo. O ay pi raşta va, ona şin, deza. Belê. Belê, spas kena. Ma nika bîyeme, yanî xebatê xo ser o. Yanî ez zana ti yanî felsefe de zaf alaqadar î û heyranê Spinoza yê. Belkî ma no dereq de zî yo program viraz. Ama kilm yo pers. Binatê doktorê û felsefe de sinî yo alaqa esto, her doktor gereka binê felsefe, psîkolojî bizano, an na? Yanî ay çî ma verîn, tabî ay doktor go antîk, yanî ma vajî Hîpokrat, Galen. Ayn, guerê ayun gereka yanî yo doktor, yo bijîşk yanî, hem zî yo fîlozof ib gereka. Fîlozof hekîm, hekîm fîlozof. In yo gelenek aslında vêrnid estib, yanî modern ra ver. Cuwa pî wexto modernî te ume binate, uca hin çî felsefe û îşte zanistî, ma bilîm, binê çî kerd, kerd. Ca ver, ca çî kerd. Yanî aya pê hin, yanî tabî hûn yo felsefî, yo baz yo doktor bibse, hem meslek xwu dana hol ken, niwêş xwu hem dana, yanî dana humanîter yo çî yaklaşım ma vaj tirkî. Yanî felsefe bîlhasa kanser vuna muhîm yanî. Yo felsefî, yo temel çîyo bibse, hol ben yanî. Ama mecbur nîyo keko yanî. Bilim tabî ti zon, bilim çîyî, yasayî ay çî ferqlî yanî. Madem ma dest ci kerd, no sondê Hîpokrat çi yo gelo? Yanî tabî, tabî son Hîpokrat hema çîyo, ho her ca, mon dinya, ay bijîşk, her kes gereka tabî. Yanî ferqê gereka însonon med, irq, cins, niwêş xwu hol bun tira, niwêş xwu mahremîyetî gereka çî bikir, muhafeza bikir, semêd perîyon a mesela doktorê mekir, çî zaf, tabî, her ca de est, in yo yasayî est, hama çîyo ama tabî kapîtalîzm id inkê hend kum gueşnon Hîpokrat ser, tabî ayo mesela, Mesela perê êmê binate se kum Hîpokrat gueştarî ken tabî. Onu maalesef. Yanî sadece cey ma dona, hanî dinya her ca dona bîyo. Ay welatun awerşeyun de evuna unu. Yanî sanayî kota mun, endustrî kota mun, tıp, zaf çî bî. Yanî diagnostîk emperyalîzm ma vun, çî. Yanî mesela çok yok, feqîr bise, dahana zuar ay înkonun ra çî ben. Yanî ini felsefê Hîpokrat in yo çî çîn. Gereka herkes eynî. Yanî yo ütopya bî. Ama honc, yanî zaf xirab nîyo tabî doktor honc. Exlaqî yo çîyo, etîk yo çîyo, qenî bu. Yanî, okey. Yanî ma vun Hîpokratîk doktorluk, Hîpokratîk tıp. Yanî ez mesela, ez xwu yo, ez vun ez yo Hîpokratîk bijîşk a. Hema ez ena îdîayê mi ena ya yanî. Belê, belê, ma zûnî, spas. Belê, ma bêmi kongreya saet ya Mezopotamya ser o. Ez bi kilmkî wazenî, yanî do derheq de malumat bidî û cewabê qal dana to. Yanî sege yeno zanayîş, mi doktor Hüseyin Bektaş ra, yanî, goşdarî kerd. Gorê malumatî ey, eger ti bajê eşkên ti zêd bikî, elbet. 2008 de Ewropa de tay doktor amî pîyeser û waşto, yanî, kurdîz yo kongreya sihat, yanî kongreya tenduristî, tibbî, yanî amade bikirî. Cewabê reya verîn çî Diyarbekir de 2009 de wina yo kongre virazîyaya. Û hemen hemen, yanî heme dinya ra û heme parçeyanê Kurdistan ra doktorî, yanî kurd, tede estî. Û emser ê 11in, yanî Hewler de virazîyay. Heta nika yew Berlin de ra virazîya, ê 10in texmîn kena Berlin de virazîya. Ê bîn heme, yanî Kurdistan de virazîyay. Silêmanîye de, Hewler de, Diyarbekir de, texmîn ken Rojavan û Rojhilat de nêvirazîyay, la nê hîrê parçeyan, di parçeyan bînan de virazîyay. Û ti, yanî sinî pê agahdar bî, ti na kongre, sinî bî torî na kongre û ma hûn jî tu ra goşdarî bikir. Yanî armancî, gayeyî nê kongreyan çi yo? Keko, ay go tu va eynî hêk raşt, 11in a enkê, ma ena emş herhalde ma aya qal kên, hevê ya uca, yanî uca zazakî yo çî kerd, bername, ti ay ma pura qal kên. 2009 ey verîn Amed de umê, ez aya diz estbîya, uca diz yo qalkerdiş mi uca diz bib. Enkê 2008 id Almanya d mamostê ma mezin Hüseyin Bektaş ma uca d yo, tabî yo sazî yin bib. Sazî doktorê kirdûn yin. Belê, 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 ez zan. Tabî, tabî, 2008 id. Ama ene çi, rejên tenduristîyê Mezopotamya, nimeyê verîn o yib. Yanî tirkî tira vatê Mezopotamya Tıp Günleri. Ay 2009 Diyarbakır aslında binêz hevalûn ma îşte bijîşkin Diyarbakır, şey, Amed Tabîb Odası ma tira vûn, Diyarbakır Tabîb. Wadê tabîb, çi, bijîşkûn Amed yin yo amade kerd, va ma Doktor Selçuk Mızraklı, çi, capê bî şaredarî bajarê mezin, bi serok. Yi emekî zaf uca bib. Yanî bingehî binê Amedê de ma benate ama tabî o Hüseyin Xoca, Hüseyin, Mamosta Hüseyin, în diaspora yo destek zaf gird da, îz ume îtya. En verîn 2009 Amedê de hata Cîgerxwîn merkez, çi, santral tu ho çi yo, Dîcle keto uca do, yo ca zaf orê. Şaredarî yo, şaredarî mezin o, cayî yo, cuapê o qayim uca ra guret da yona ca, eke çî sebebi ez nizûna, uca do yo coşek zaf gird omê benate, yanî yo heyecan. Armanc ini bi. Ma yanî bijîşk, doktor kirdûn pê zûn xwu, ma vaj zanistî, bilim yanî, çi, zanistî, tenduristî eşkên yo nişkên bîyan benate. En yo pers ma xwu ra persay, umbazûn in persay. Tabî ini yanî yo encam ard benate, yanî çi bi, hem Kirmancî ser hem Zazakî ser Tirkî zî a waxt estib. Yanî mesela seyin ra 20 30 siz Tirkî, uca umbaz ma Tirk iz umîn. Yanî aygo çî xwu de, yanî otel yiz destek dayn ma. Yanî semê çi ama cuapê ê didin, ê hîrin yo çî dibi, Mêrdînî de zî bi, uca de zî ez kota de. Yanî kotiş mi çira muhîm, ez kota hîrê hebin, ser Zazakî. Yanî mi mesela ene Hevlêrî mi yin ra mi waşt, mi va wellahî şima gereka Zazakî dêkir. Tabî va ma ser çimûn va ma kên de, ço hend en yo çî niwaştib tira. Yanî Zazakî hîrê bêrîm, ma Zazakî çî kerd, qalkerdiş pê Zazakî, semê zûn ma Zazakî ra zaf yo, vuna yo çikak hol, umbazûn bînûn, inkê beka nîn mi vîr, yin tun Zazakî çî kerd ama en zaf Zazakî ser, çunkî axt ez kanser ser ez xewtên. Mesela ê verîn de ser kanser çijî, hata mi dayî xwu ra persaya, mi va yaw, beka mi tu ra persaya, Munzur Çem ra persaya, mi va ma Zazakî, ma kanser ra vaj se, ma, çunkî mesela Kurmancî vatên pençeşêr, ma va Zazakî de acaba nimeyî yona çi est? En peynî de eşyan dayî xwu ra mi persaya, mi va yanî wina kanser ra şima vûn se, şima vatên se zemûn vêrid. Va ma tira vatên rîşa merdimwer. Rîş, ti dana hozun, yanî rîş o aslında Tirkî tira vûn yara. Rîşa merdimwer, kanser, mi o nime da ci, copê ewnîya, aslında rîşa merdimwer ê çi yo, kanser çermî yo. Yanî kanser yakın nîyen. O semed ma va evrensel, ma va yo evrensel yo terminolojî ma qewul bik, ma han nimeyî napa kanser, ma han ma kongrun de ma karar guret, ma va eger ma kanser qal kên se, kanser çunkî yo internasyonal yo. Internasyonal. Tabî, yanî zûn zanistî yo, bilim dili Tirkî tira vûn. O semed ma han beka tu riz şawitib, ma han cewabê hin ma rîşa merdimwer niva, çunkî ez kanser, er çî mi kanser zaf qal kerdên. En yo çî ma z est, yanî yo Belê, spas. Ma z est keko. Belê, yanî a tabî o teblîx di ma z Vate de zaf ser xebitîyay vindertî, gruba xebatîya Vate de. Ma zî, yanî kanser qebul kerd, seke tu va internasyonal a. O teblîx di ame mi dest, yanî mi tira vat cuwa ver, ma hema vat şexsî yo bi nisnasnên, ama tay kanalon bînon ra ame mi dest, mi binê wend, yanî mi ra va biwin redakte bikir, yanî umbazun va. Mi binê wend û mi hêna tir tepîya şawit, ez zaf, yanî tir spas kena şima. Pekî reya verîn, yanî çi wext şima kirdkî, yanî zazakî, nê kongreyan de teblîx day û ti zanî kam to ser kote, kam teblîx day, kam temayan de teblîx dîye heta nika zazakî? Ênkê ê zazakî îşte o newin mi o va, 2009 ê vêrin bîya, birincî, yanî yewin Mezopotamya tenduristî, rojên tenduristî, capê bî kongre. Uca ser kanser ma vindetî, çîz, mijar kanser, yanî O semed mi, a çi, yanî a ma vaj ay rojan de, mijarê ay rojan kanser bi. Kanser bi. Ez a çî bîya, ez Ankara bîya, ez uca cuyayım. Hatta ez Ankara Üniversitesi bîya, cerrahî onkolojî uca, tu vaya vernî. Uca asistan bîya, hama ez çîz nîbîya. Mi îzin guret, hatta cuwa pê ez şîya, ay mealimun mi Ankara Üniversitesi mi ra va ya wenî çû, tu qey ma ra îzin niguret, tu şî, qedexo, mi va wele qedexo nî, ma îzin guret. Yanî binê ona çî kerd, kerd problem, çî nibi. Biyar ma verîn uca ma çî kerd, Zazakî, ê didin, ay go Mêrdîn id bî, ay Qedrî Xoca, şima, Allah rehmê xwu pê bik. Pê ardim yiz zaf uca alîkarî ma kerd, uca Artuklu Üniversitesi ume binate, yo kongre. Uca de Zazakî zî mi honc yo çî qalkerdiş kerd, yo bernameyê Zazakî. Ê hîrin iz inkê Hewlêr bi. O ara, yo ara çî bîya, mamoste. Korona ma binate, cuwa pê çî bî. Îtya hûn de yo o süreç binê ona çî bîya, süreç umişê ma vaj. Qedex çî bi, dewam nikerd, uca binê alozî umê binate îtya. Îtya di hîrê çer sêr ço nişka kongre bik. Hata Paris, yanî Berlîn de kerd piz va. Inkê aya pê des yonin yina umê Hewlêr, umê binate, ê Hewlêr, yanî ma ay ser xo ra ma gereka qal bik, yanî yo, ez vuna, yo, yanî çîkek dönüm noktası Tirkî tira vun, Zazakî ma nişkên sinî vaj ez vuna. Ma vaj noktayê bedilîyayîş, noktayê xo gêrayîş çîyo xo dir ma vato, noktaya. Aya zaf yanî muhîm a. Aya, ewna çî ya pêz hin yona yo çî yen binate, yanî bijîşk kurdun hêyek hin yên pîyeser, ez umut kena kî ay meslek bînun ser iz etkî ken, yanî sadece ê tenduristî ne, belkî ê muhendîsun Tirk, kurdun, vaj, melim kurdun, mamostê kurdun, hin sey enî kongrun gereka kongrun bikir, yanî ez ewna ene, wa yo en encam bîyan binate se, yanî çî xo. Erê, ma ay ser, nika yo çîyo muhîm est îtat. Yo mamoste û zaf qedirbilind, hem mamostay min o, Ahmet Batmaca, mi va çî, ey çî ra, teknîk ra, bi numê Bapîr Ulaş, yanî ey, ha, tamam. Ahmet Batmaca mamostay min, mehelî min o, Kurd, o cuwa pê texmîn ke mehelîm tu yoz. Tabî, tabî, tabî. Hema ma tim, o çî do Amed do ewna. O, ez zaf keyfweş bîya. O zî her wext programun, bernameyun ma temaşe kena, ez zaf keyfweş bîya. Îta de ma rê mesaj şawito. Ez îta ra zaf zaf silûn kena. Ya zaf silûmon xo, hurmetun xo cir kena, çî xo, mehelî min o zaf qedirbilind o. Ez heta verî welat ez yanî vînena, ma zaf cir silûn kenî. Ez keyfweş bîya. Belê. Belê, nika pekî na, tu çî va, çîyo tu zaf muhîm va, na kongre, ne kongre, yanî yo rêxistin o, yo platform o, o semedê seke tu va meslegan bînan a, semedê çîyan bînan a sinî eşkeno yo mînak bo. O ma va şima ecaba program de, armanc de esto ke, yanî bi ey mesleganê bînan a pîya tay çîyan virazî? Yanî mesela yo ara çîz bi, ê didun, yanî bijîşk didunun sey kerd. Yanî cuwa pê mesela hemşîrê kirdun, yanî çê, ben şey ke, sey ma yo evna kongre hadire kên. Yanî ene tabî yo sazî nîyo. Enî kongre çî, kongre tenduristî ona yên binate. Doktor çî kên, yo çî bilimsel kurul vun Tirkî, ma vaj, kurul zanistî, aygo çî xwu de, alan xwu de otêr, ay yo çî kên, yo program un binate. Cuwa pê her welatun ra kum doktor kird este o çî xewer dun yin. Ama en zaf iz çî cay ma welat id wadê bijişkûn est, her çî, her bajar id, yîz yên pîyeser, ponc şeş aşm ona çî kên, mijare kên, bun ma sekir, se mekir. Yo program un bunate, ser id yo duyerim. Aslında di ser id yo ara, di ser id hê bîn. Inkê ser id yo duyerim, enî kongre una yên bunate. Yanî yo, ma vaj resmî yo çî yin çin, yanî yo sazî yin çin, o semed dahana ço, dahana, yanî özgür ma vaj, dahana ço, dahana azad, serbest. Azad, tabî, tabî. Yanî zanistî ona, yanî zanistî gereka serbest. Zanistî ne gereka siyaset bib, ne sazî bib, yanî zanistî xo gereka serbest yanî. Peki hetî finansa sinî nî kongreyê nî finanse kerdin? Yanî finanse, mesela, tabî ay kongre Tirkûn diz inkê mesela yo muhîm, sinî finanse ben, ton sponsor est. Mesela o semed ez hêna îtya Hüseyin Bektaş mamoste ra zaf spasî kena. Yanî nizdê 20-30 sponsor ardi binate, sinî kerd, çi qeyde çi kerd, o çî yo. Yanî o, ma vaj, xewatê ya. Ê, wellahî xewatê ya, yanî ma çiqas cir mînet bikir kêm. Zaf destek da ena kongre. Yanî her sponsor iz ona uca di yo rueşnayî mevîn se destek nidon ci. Yanî kapîtalîst. Unîn uca di yo rueşnayî esta, yo umid est se, vun ha, ya vun îta doktor zaf, vun bu înî îta ra yo çî vecîyen, çünkü yo menfaatîn bib se. Menfaat xu, tabî. Yanî zaf sponsorî dab, ama ena kongre pê sponsoruz numên binate, uca Hevlêr, Başûr, yanî çî yin, Barzanî çî zaf yo destek gird dab ci, yo kongre merkez yin, yanî zaf pîl, zaf gird, zaf îhtîşamlî, yanî ma hêk, wellahî ez yanî Antalya falan de zaf şina kongrun, ay çî otelîn gird est. Yanî yin ra cer nîyeb, dahana çond çî, hem teknîkîn zaf aver şayeb, hem iz, yanî tabî aura xwu ra ayrı kalbik. Yanî wexto çokotyen tuêr bîna hetun, uca ra o rîye ra hetun zerrê bîna, yanî yo coşek mezin, yo organîzeyek zaf profesyonelî, yanî Hevlêr id çî bi, yanî bina mi vîra nişin, yanî ma yakın ra vîr nişin. Yanî o ma sarê ma pê ben berz elbette. Eyvallah. Peki na yo, ni ca yo otel ib, nun merkezî kongre yo? Yo kongre, mi kongre inke nîn mi vîn, tabî otelun ma menden, ma doktor otelun menden. Uca z wellay, yanî ma xur, ma eşken xu finanse bikir, uca z yo sponsorî da ma, yanî ma mesela otelun ez kot çîka ma rej bîn başî va, ma tay şima ra nîgên çîmî. Ama enî zaf muhîm nîyo. Yanî ma gereka en yo çî meke, beklentî Tirkî ma me. Yanî her kes o finansal çî gereka xu çî ra bik, destek bi ci. Çünkü eno meslê ma, ma ya yanî. Yo çî ma çin yo, sazî ma yo, dewletê ma çin a ma tira destek bîk. O semed, yanî ama problem niben. Yanî demek Kird inî zaf rahat çî kên. Wext qayîl. Belê, ma îta ra elbette Doktor Hüseyin Bektaş rê zî zaf zaf silum kenî, spas kenî. Hüseyin iz hemşerî ma yo, o rid ra zî ma eşkên sere berzib. Hüseyin iz çi ra wo, Kanî Reş ra wo. O ez 20-30 serr o Almanya de nas kena, yo dostê min o baş o, her wext yo welatperwer o zaf dilgerm o. O Gülistan Xanım zî, Gülistan Xanım zî, Gülistan Sarıbaş. Sarıbaş. Erê, xanimê rehmetî Munzur Çem. Yaz uca de, yaz uca de ma yo bînin dî. Ya ez zana zaf, yanî kedi esto. Yanî emek ya ez enî kongrun heyekin de zaf. Ma ya ez spas. Yo çî zûme dî, yo reja verîn mi dî, o Köln de çî ma bibîya, çî, kenê çî kotib seçim ya, nimeye çî. Ha, şey, Berivan Aymaz zaf uca. Berivan ome bîya, mi va tu xêr ome ya, mi va doktor nîya, yo bira ya ez doktor, va ma pîya ome. A, Serhat iz doktor, elbette, Serhat iz ame, o ama Serhat. Nêdî ama çî dî, Bêrîvan Xanim mi dî. Tamam, mi o bername bîn di vat, yanî ma xo vîra kerd, ma, yanî ma îta de îlan vajî, Bêrîvan Aymaz iz şibî Kurdistana Başûr, şibî zîyaret, birêz Mesut Barzanî, Neçirvan Barzanî, Mesrûr Barzanî heme payo heyeta şibî, Bêrîvan îta de cigirê cagirotê serekî parlamento ê Nordrhein-Westfalen a, ena eyaletê ma ya. Bi yo heyeta şibî, yanî paşta bi Kurdistana Başûr, paşta hukûmet, ma ê rê zî, Bêrîvan rê zî silamon xo, o Serhat rê zî silamon xo şahin îta ra. Yanî ma ya dî, ma keyf ma dana bi zêde yanî. Tabî, tabî, ya spas. Tabî. Peki enî kongreye, nî kongreyan dinya de ay rêxistinanê bînan, sazîyanê bînan ke kongreyanê wînayîn virazên, înan a alaqa înan sinîn a û prestîjin sinîn o? Yanî ona dinya de sey îlmî, zanistî çiqas yenî qebul kerdin? Yanî inkê akredîtasyon tira vûn. O, yo çî. Akredîtasyon bivatin, yanî yo, akredîtasyon bivatin. Oz unc Mamoste Huseyîn, Mamoste Mezin yî hal kerdib, Îngîltera yo sazî ser akredîte bib. Yanî mun dinya de qewul çi bib. Yanî yo çî yey bib, yanî yo akredîtasyon yey bib, ena kongre. Ene kongre bînûn de zî vuna, unc mamoste unc hal ken yanî. Yanî o akredîtasyon ya Tirkîye de zor. Yanî ben bin mun mun nasyonal, mîyan netewî, mîyan miletan de. Tabî. Yanî konsept kongre bedilnîyen o zaman. Ben dana ben bezin. Ena kongres en yo akredîtasyon yey bib yanî. O yo çîko yey başarî yo kerd zêd yanî. Belê, yanî sego ti zanî hetî dinya akademî de wexto yo akademîsyen yo nuşte yo kovar an jî yo platformo de ke tede tira vanî yanî akademîk çî uca de binuso, aya sey akademî, sey nuşte akademîsyen, akademîk yeno qebul kerden û bi no çî ra puan genî. Pekî nê teblîyanê ke şima, belê, belê, nê teblîyanê ke şima nê kongreyan de danî, înan iz wina yo faydeyê înan şima rê esto, doktor Oncu? Yanî ena kongre ra estib. Ay konum veyron çin yeb, ma rast vaj. Ay zaf akredîtasyon yin çin yeb, çünkü maqsed ma, ma vatên ma, ya pê zon xu ma zanistî biyan binate. Yanî ma qal bi pê zon xu ma tenduristî, zon, zanistî tenduristî biyan binate. Yavaş yavaş in ma ene akredîtasyon, yanî malum çî, Husên mamoste ard çî kerd, o zî ard binate. Ma hêna yê spas. Ama ena pê hin o zî ben, yanî o ti raşt vun, o kuen lîteratur, çünkü ti ay ra wexto tu yo dosya, tu day onca, CV vun ya. Ayın CV. Yanî mi mesela, ez inkê ha yo teybetî xesxune da, ay wexto ay kongrungo ekota de Mezopotamya Tıp Kongresi tenduristî. Ez o çî yin, belge yin kena diyes yanî. O Tirkun ra daha na muhîm yanî. Eke tu se ti vînî, ona kongre ma ena ya yanî, ez kota ena kongre. Yanî prestîj semêd ma ya. Prestîj muhîm, tabî. Ma ne paşêrî teblî to ser o, segin bi çapemenî de wendo, wend yanî vanê 2600 ten falan yanî kongre de amade bîyo. Û nê 2600 ten texmîn ken heme doktor nî, texmînen çend doktor bî, çend teblîx dîyay, ti no dereq de eşkenê to vacî? O, peki, wele, tabî, tabî. Tabî o sazî dana hozun ama nizdê 3000 tene. Yanî en va, ay go qeyd kerd, çünkü mun yin, on sponsor est, on xebatkar est. Ya yo çî zaf muhîm iz est, Tirkîye ay çînî, talebe zî umey. Yanî, belê, no a bivatenî, no a bivatenî. Talebe bi çi armanca amebî? Yanî kincîn çî ê netewî, ya vuna heyret, yanî doktor nî. Ay go hay xewtîn, hêbek ona zûn, yo ona heyecûn yin zî est. Ca pê ez muse ki ay talebe îşte Hewlêr, tıp fakültesi ma Tirkî. Talebe çerin puncin zî umê buca. Yin zî tun, mesela poster moster semêd ardê semêd çî xu ya, dersê xu ya. Yanî eni co çîko newe bi yanî. Zaf kum çî kerse hol ib. Yanî aynî zî ma bimarse, nizdî 3000 ib. 2600 doktor bi. Yanî yo dahana bîn zêd, uca kongre va ma hek uca binê çîz bî, ê rojhilat û ê rojava nişkay bîr, ba yo sınır çî bî. Çünkü mesela rojhilat ra zaf umên, serûn peynûn rojhilat zanistî zaf averşeyo. Yanî ma bêka nizûn, înûn mar holîyer bêka yanî. Yanî uca yo çi est, yîz bumên se 3000 ra vêrt yanî. Yanî tabî, yanî zaf qarabalix va yanî kongrê Tirkûn diz, yanî îtya diz nizdî 1000, ton kongrûn 200 ten, 500 ten, yanî 2000 ra zêde, yanî yo çi, yanî rahat nîyo yanî ha. Zaf yo başarı gird yanî. Belê, goreyê yanî malumatê ku mi girewto, Ewropa ra zî wendoxî tib amebî. Ome, ay kêmi bi ama daha zaf ê Hewlerî. Herêm, tabî, o zaf nî, o zaf nî. Yanî uca, yanî keyf ma, mi, ez xo vaj, keyf mi zaf bi weş. Yanî uca zaf estib ya. Yanî çî de estib, Doğu de estib, Zaho ra umeyb, yanî yo heyecan gird guret sankî yanî ê yin o. Tabî, zaf, zaf, zaf. Eyvallah. Mesela çî ra umeyb, keko, Kazakistan ra nizdê 40 heb doktor umeyb. Yanî Kirmuncî yin çî ma ra holî bi ya, yanî Kird yanî, yanî tabî, tabî, tabî. Asîmîlasyon tede çînye bi, yanî o zî yo moralek zaf zêde, yanî, yanî tabî ez şar, yanî Kurdun Sovyetê verîn, Kazakistan, Ermenistan, û ê bînan ê Moskova ucan de zî est, ez yanî 20, 30 serr o falan ma îta Ewropa de yewbîn nas kenî. Ey wextê ke kurmancî qal kenê, ti vûn de kurmancîya Kanî Reş a, kurmancîya Mûş a. Yanî o ma ra belkî ê çî ra başûr ra falan yanî hêna nizdî ya kurmancî, nê Serhat a çimkî. Yanî o rid ra yanî kurmancî o zaf sade ya û asîmle nîbî. Yanî seke tu va wendox zî tu qalê Îran kerd, nika wextgo inî, yanî dewlet rojhilat, ê sosyalîst, îşte sîstema sosyalîst rijîyay, uca ra însan amen îta, Almanya ma dînî ke hemen hemen zaf înan wendeyî. Yanî ê Îranijî ku hay Ewropa de ê zî wendeyî zafê înan. Demek ki cuwa verna Îran de yo kulturî wendiş esto. Yanî tabî o rid ra yanî Kurd zî ra tabî mutesîr benî. Yanî Kurd uca zî wendo yanî zaf. Wendeyî estê. Xîret yin iz binê zêdo. Elbet. Xîret yin iz binê zêdo. Elbet. Keko, qusur ci mewn yo, çi bena telefon mir ken yo, deza ez o semed. Wele ma bername de vaj, vaj, vaj. Ez vuna, nivuna, telefon niken. Tamam, te. Ne vaj, neyse, o wext eşkin. Deza Mehmet Çakabay, ma bername de ek, ay goş nima ser. Belê, silom kirşir. Belê. Peki ti, yanî, kam na kongre de tu kam tema de yo vîdeoy tu est kilmkî ma ay nîşon bid, tawa telefon de qal bikin. Teknîk ya vîdeo ya zehmet. Teknîk, ti karî vîdeo nîşan bidî. Ozan. Ez prezentasyon xwu pê Zazakî, zon Zazakî kena. Namê mi Doktor Bahri Şakabay, ez Çolîgij ra, Çewlîg ra wo. Ez Amed de xebitîyena. Yo xestexane taybet, ez û yo umbaz mi, heval mi, Doktor Muhsîn. Ina prezentasyon yo xebatê ma yê taybetî ya. Ma xestexaneyê xwu ard mehate. Ez kird zaf derg nikena, ama 5 deqî ez çi kena, xelisena. Ez çi ra vaj, Zazay Kirdun, yanî Zaza yo zun Kirdun o, Amed de est, hem zaf Çolîg, Çewlîg, mesela Bîngol, Tirkî o, uca de est, Dêrsim de est, Diyarbakır, Çermik de est, Amed de, Varto de est, Gimgim, Matragun. Yanî o herêmun ma pê Zazakî qal kên, a Zazakî yo zun Kirdun. Ay baş, wa her kes bizun. Belê, tu herhalde enê qiseykerdişê tu yê destpêk o, tu binê malumat dun Kirdun û Kirdkî ser o. Tu kam tema de teblîx da îta? Keko inkê, tabî o vernî mi va, Zazakî têna mi qal kerdîyen ya, ay uca de Soranê, îşte Kirmuncî, Mereq kerdên tabî Zazakî çi ya, mutlaka zon, ma tira, wexto tira persen, ma zon vun ya, Zazakî zon kerdo. Ama mi hunc yo malumat da ci, mi va, yanî ez, tu mesela ay bînun binê Îngilîzî hêvê dest pê kerên, cop şîn Kurmancî. Mi va, meqsed mi îtyo, ez vernî ra hetun peynî Zazakî qal kena. Yanî şima bimusên kî Zazakî yo zon kirdun yo, yo mesaj bîgen. Çunkî yanî ti zon, mun yo di hefte o zaf yo çîz esto Zazay kerdinî çî mi yanî. Yanî tabî elbette o kadar çî ez ma zanî. Xirabê esta yanî yo amaçsız, maqsadsiz yo çîyo. Uca cewabê ez kota mijar, mijar mi aslında tabî ez doktor kanser a, bijîşk kanser a, cerrahî onkolojî tira vun tirkî. Ama ma uca çî emeliyat çîyun ez, ona qelebî, yanî tirkî vun, şey, latînî vun obezite, dinya bir çiya. Ay ser ma yo xewata teybetî kerdib, yanî lîteratur muhîm bi. Tu va ya, o kena lîteratur qewul bena yo, yanî mi, ma şawit yo kovar, yo kovara zaf zanistî zêde, yanî impact faktörü yo zêde. Awiz o xewatê ma qewul kerd yanî. Ma o a xewat mi pê, yanî pê zon Zazakî, mi uca çîyon ay gueşderun ri mi çî kerd, prezentasyon mi kerd, yanî çîkek yo zuar yanî. Yanî yo mijar iz rahat yo mijar nîya. Yanî ti tirkî qal bikir zî zuar, ti îngilîz qal bikir zî zuar, ama mi pê Zazakî, wellahî mi, yanî vernî ra hetun peynî mi qal kerd, yanî spesîfîk yo çî. Ti bin ra vecîyay. Peki. Evun ez bin ra vecîyay, ez in tarafı. Ma, yanî, ma ay teblîyanî tu, teblîyê tu verîn ra dest pêk bikir heta nika. Yanî ma zanî kî, yanî Zazakî, seke tu va tirkî zuar o. Yanî na mesela de tibbî de yo teblîx amade kerden. Yanî Zazakî de zorê tu çi, problem tu çi, wexto tu yo teblîx onayın amade kenî? O heta nika tu çi wext dest bi nuştişî Zazakî kerd, sinî yo xebat tu kerda, sinî xwu amade kerdo semedê nê karana? Keke, yanî ma qewul bikir, Zazakî mi zaf hol nîya. Yanî, yanî hol a, hol a. Îdare ken, yanî ma hêk şima ra hay musên tabî. Çî şima, xewat şima ina ard binate, ina 20, 30, 40 serro şima hay ina gure kên. O semed ma mînnetar şima yê kinî. Yanî hem xebatê Vate hem aygo sêr Zazakî ra kum go xewityen, yek ser serî ma, cayê yin, cayê ma zaf berz. Enkê tabî termînolojî yo zanistî yo spesîfîk, Zazakî hetun enkê modern cuyayîş numaya binate. Yanî ma mevaj zanistî nîye ama modernîte, yanî problemî est. Yanî ton, çunkî nizdî 50, 60 serrê verî modernîte amo binate, Zazakî hema newe newe umeya şehîrun, yanî doğum çi bib. O semed ma pê ay ferhengun şima ra, îşte bernamun şima ra, ma şima ra persay, ma ay un ra, ma guerê xwu ton çi ard binate ama ana kêma yanî, yanî ma ana qewul bik, înî go ma dim yên, gereka înî ser dana hol vind, dana înî bikir hol, yanî înî amator, yanî înî yo zaf înî çî bernamê miz, înî çî miz, prezentasyon miz, yanî yo çî nîyo, zaf profesyonelî nîyo. Yanî mutlaka xete est ama ehan inkê ma dest ra yanî. Yanî çiko newo zuar yanî. Ama ez înun kena mun çun serrun id ez yanî binena ser vindena. Sêr zanistî diz, sêr tenduristî diz, ma eşkên zun xwu çî bik, bişixul. Belê, spas, yanî ti zî ê doktoranî verînan ra yî ki, yanî no sê pispor, yanî bu no warê tib de îna prezentasyon bi kirdkî amade kerdî. Ti ê verînan ra yew, ez texmîn ken Şemsettin Koç zî wina yo prezentasyon amade kerdibi. Wina nîyo? Yanî o çî de verîn de ê yiz bî, ê Şemsettin iz bî, yo di hîrê duerim yiz kerd. O zaten çî wadê Amede de yê serok ib. Yanî semêd xebat Zazakî ra Çî yîz, xewat yîz zaf bî, ma yîrz, ma nimê yîz gereka vaj, tu hol ard ma vîr. Eke hocay şima do, Belê, kek Şemsettin so, mamosta Şemsettin so Swîsre do, Îsvîçre. Ha, Îsvîçre do, eger ma goşdarî keno, ma îta ra ci rê silamanî xo şawenî. Yanî şima raşt a, yanî ê verînan ra yê, tirkî vun öncü, yanî şima no ware de ê verînan ra yê, zaf sima, yanî o rid ra Şemsettin, xewat Şemsettin mi ra cuar a, çunkî êr ez mesela şiya wadê çî, wadê bijîşkûn ê Amed, yîz, yo Doktor Selçuk Mızraklı cuwa pê yî devr guret. Mesela waxt yîne de yo anemnez ard benatey yin. Anemnez ê kurmancî yo çî, ê kurmancî yo tirkî. Inkê emser ayak çî zazakîz, dimilkî, yanî kirdkîz ma ard ser, ama vernî yî, ini çîyî, pêşnîyarî yin va. Yanî şiva va ni, Şemsettin va, Doktor Şemsettin vat, va gereka enas zazakîz ma bikir, va enas çî yo, va ini emek yo, ma yî rê sipas bik, kitabiz vêca monun heftîd. Yanî o anemnez kitabî tirkî, kurmancî, zazakîz na pa. Baş, baş. O emek çi yo, emek Şemsettin o, ma yî rê, emek Şemsettin o, Selçuk Mızraklı abê ma yo, xura pîl ma yo, iz gene cerah. Ma wirdûn iz hurmet xwu ma îta ra vaj. Yanî îta ra ma, îta ra yuna, wina yo çîyon werte ki, yanî kird ma, zazay ma zaf yo qismîn bermên îşte, ziwan ma ho miren, ziwan ma çuwar, çuwar ziwan ma nivêcen. Yanî ma gereka her ware de ma kamca benî bibê, ma gereka warê ziwanê xwu vejî. Yanî biewnî tîyo, kek Şemsettin, şima nî kongreya nî Mezopotamya de an zî wexto serekê odê tabîbanê Diyarbekir de bi, yanî hewl da çî ardî werte. Yanî her ca mehlîm, mamosta gereka sendîqayê mamosteyan de, memur sendîqayanê, îşte memuran de, tucarê tucaran de, yanî ma kamca benî bibi, ma gereka uca de ma wahar ziwanê xwu vejî. Ma mevejî keso bîn nîno wahar ziwan ma nivejeno elbette yanî. No wazîfê ma yo yanî. Terazê no yanî yeno werte. Pero bîn ra Hewlêr de yo beşê hunerî zî bi. O uca de zî yo hunermendê ma yê kird bi, Mikaîl Aslan. O uca sinî bi yanî. Wazên uca ra behsê ay zî bikir yanî. Tu dî, uca, wela mi konser nidî, mi eşnawit yanî Mikaîl şu. Wela yîz dawet kerdib, hata Serok Barzanî zî uca dib, wexto yî a dêrê Zazakî va. Yanî salon ona zaf qerebalix ib. Bernî bername yîz, yî ard çî, ard sahne, uca de va, ya ez kird zazûn a, va ez Zazakî ya, va ez şima rê yo Zazakî vûna. Yanî yo heyecanek zaf pîl ome binate. Yanî tabî her dem, dewam çî, her çî waxt çû weş dêrî, ama a dêrê uca mûn ay kirmûncûn yekin de, mûn ay 3000 tenûn, yanî ma yî rê zî heqeten yo sipasî ma bikir, yanî zaf hol yo çî kerd, yo gure kerd uca, şondiz yo, şondiz yo çî. Oz hol bi yo, hol, oz bu yo jesto baş, yo jesto baş semedî. Yo jesto zaf baş. Dawet kerse, hol kerd yanî. Buna oz bêka mamoste Hüseyin Bektaş ya buna Hüseyin, Rudav de mamosta Hüseyin de yo roportaj bi, va xeberê mi çin a, dime organîzatorun. Demek yo da organîzatorun dawet kerdo, kam kerdo, baş kerdo. Belê kam ziwanan ra teblîx amê dayîş? Kam lehçeyan ra yan? Yanî eke mi va ya ay vernî de wexto ma Tirkîya de ma îşte cay welat ma kerdî. Ya Hewlêr mesela. Hewlêr seyîn ra neway no kurmancî û soranî, soranî zaf. Yanî soranî, ama mesela yo çîko heyret mi kerd, ço yo qalê erebkî nikerd yanî. Yanî mûn yin wexto tek tuk ma inî tirkî qal kenê ma şarmîyenî wellahî. Yanî ma xwu vîra kenê ona çî, salon çî, ona ma mîn pîyeser, ma xwu vîra kenê yo di qal ma ona çî, wexto ma tirkî kay kerdîyen ma ca hêna ma bedilnayn kurmancî û zazakî. Yanî zûn mesela, mutlaka ya Erebçe zûn ama ço Erebçe yo ço qal nikerd. Mesela İngilizce yin zaf holê. Yanî ayê ku kot de, yanî başarı, İngilizce yin ma holîye ra, yanî ayê ku ay Perwerde İngilizce uca dêna baş o, tabii. Tabii, tabii, zaf baş ama ço hûn İngiliz qal nikerd yanî. Tabii yazı mazı mesela İngilizî tonund, ayê ku mesela Süleymaniye ra omê, yanî mesela Süleymaniye zaf kot çim mi, Süleymaniye tenduristî yo, yanî gelenekîn zaf xizm o, yanî çîn, zanistîn zaf berz bi yanî. Yanî yî holib, zaf holib. Ê Hewlêriz holib, mesela ê Duhokuz holib. Yanî ma en texmîn nêkerd, ma vatên xê uca hend averşîye nîyo ama zaf averşîye o. Yanî nizdî demek 40-50 serr o, hol yo çî ard benate yanî. Yanî ez hîrê çere, ez hîrê çere şîya uca, yanî ez vana, yanî inê herb bi DAIŞ nêbîn, 2014 de belay DAIŞ nêbîn, yanî uca huma belka punc na qat verd şi. Yanî 20 serrid falan, yanî welatano ku 50 ser, 60 serrid, 100 serrid, yanî nikerdo, nê çîyê înan 20 serrid kerdê. Yanî xwu dî, çunkî ez şer, çunkî ez 94 iz şîya, ez 94 iz şîya Duhok, o 2017 iz şîya Duhok û Hewlêr û Silêmanî, o rid ra ez o ferq, yanî zêd kêm zana. Belê ma yavaş yavaş amê peynî bernameyê xwu, wazenî qala xwu ya peyîn, mesajê xwu yê peyîn vaj, ma ez zaf zaf spas kena, zaf kêfweş bîya. Wela ez zaf kêf mi bi weş, zaf hol bi, yanî ez zaf pir spas kena keko, mamoste, tu ma dawet kerd. Yanî qayê mi peyîn, enî gurî wa binêna zêdey, wa ay meslek bîn iz wa enî bikir, yanî enî, tabî tenduristî binê muhîm a ya. O seme zaf yanî binate ama ay bînûn mesela mamostê bî pîyeser, semê Zazakî ya. Çolîg id enî binê zêde, çunkî zûn Zazakî ho Çolîg do, yanî Çolîg zaf o penî do yanî. Yanî öyle, yanî o an gêr xo binê yanî. Raşta vano yanî, yanî Amed id Zazakî, sê Zazakî xebat Çolîg id zêde yanî. Yanî en yo eyb yanî. O iz ma Çolîg id yo liyeme bikir. Wa iz ay gueştin ma ser. Mamoste, zaf teşekkür kena, zaf spas kena. Spas. Înşallah xebat înon diz ma yên pîyeser. Bifikir belka ma yo bername felsefe ser yo bername kesî. Ben. Ti sinî wazên se ma kê. Belê. Ez zaf zaf spas kena, zaf keyfweş bîya, yanî hem yo şexsîyeto sey tu mi kerd nîvan, hem hemşerî, hem merdim mi, hem iz yanî una çîyo îlmî ser, zanistî ser ma qisey kerd. Ez zaf zaf spas kena tu rê. O, belê. Temaşakerdeyê erciyayî, ma reyna amê peynî bernameyê Vîr û Vate. Ez şima hemîyan rê spas kena ku şima wext xo abirna, ma goşdarî kerd, ma temaşe kerd. Û heme embazanê ke bi komenteranê xo paşt da mi, ma înan rê spas kena û teknîk rê Newroz û Ozan rê spas kena. Bimanê weşîye de heta bername bîn. Weş û war bîyan, şan şima weş bo.